Shalom bala menyadi. Dia kita ninga tadi lagu ti dibai bala uchu aku iya nya Isaiah, Rebecca enggau Hannah kena kitai ngangkatka sembah kitai. Nya alai diatu bala menyadi datai pa maya kitai deka belajarka ari Bup Kudus lalu utai ke dipelajar kitai lemai tu iya nya aku ambi ku ari Roma bagi lapan, Roma bagi lapan ayat 14 sampai 17. Ayat 14 sampai 17 nyadi topik yang diberi ku malam tu iya nya talian kitai enggau Apai kitai di serega. Au, talian kitai enggau Apai kitai di serega. Munyi tu ku bacha iya ari empat ari ayat 14 bagi lapan. Laban semua orang ke diiring oleh Roh Allah Taala endang anak Allah Taala. Laban kita ukai nerima roh ti ngasuh kita nyadi ulun penakut baru. Tang kita udah nerima roh ti ngiru kita nyadi anak Allah Taala. Lebuh kitai ngangau Abba, Apai, iya nya Roh Kudus empu ke besaksi enggau roh kitai, madahka kitai tu anak Allah Taala. Lalu enti kita tu anak Allah Taala, kitai bempu waris Iya, Allah Taala, sama bempu waris enggau Kristus, laban enti kitai amat merinsa sama enggau Kristus, kitai deka mega dimuliaka sama enggau Iya, iya nya Jesus. Nya alai nya ku munyi bacha iya. Nyadi iya ditu madah, ayat satu iya madah laban ku iya, laban semua orang ke diiring oleh Roh nya alai menyadi. Enti kitai bisi Roh Kudus dalam kitai menyadi, kitai nadai agi roh takut. Roh ngasuh kitai takut baka kitai kelia takut ke antu, au takut ke pantang pemali. Pengidup kitai merinsa bala menyadi. Laban kelia kitai maya kitai ngereja kitai takut ke roh ke enda manah, ke roh ke nganu kitai aaa kuasa antu ti nyekat pengawa kitai ti ngatur pengawa kitai. Aku ingat bala menyadi maya kelia apin nyadi Kristian semua penunga kitai diatur oleh kuasa pemetang. Uji kitai ngira neh, enti kitai ka turun kumai. Ka turun kumai ba tengah jalai kitai ninga burung iya nya penyampung ka ketupung ka au ataupun beragai. Nya alai kitai takut. Kitai madah oh enda nyadi kitai tu kumai laban kitai tu udah salah burung. Au enti kitai kumai lagi enggai ke utai siti siti nyadi enda manah ba kitai. Pulai kitai menyadi laban kitai takut. Burung ti ngasuh kitai takut. Bisi sekeda nurun pagi ka ke umai atau pun ka ka ngereja pengawa ke besai agi nurun ari rumah udah tangga ninga punggu labuh. Utu pun enda tau. Tu mega nunjuk ke utai siti deka nyadi enti kitai nurun. Au mayuh mai penanggul kitai gawa menyadi. Antu ke ngatur pengawa kitai, burung ti ngasuh kitai tau pegi atau pun enda. Nya lah kitai dikungkung. Au kitai dikongkong ulih kuasa pemetang, kuasa ti udah nguasa kitai ngelama suba, kitai takut. Pia mega enti kitai bumai. Terubah iya kitai deka ngabas tanah, udah kitai ngabas tanah, kitai deka manggur. Seminggu udah nya kitai deka ngabas panggur, enti panggur tu enda betul ni bisi ninga burung, oh nah tu enda dipiring ke nya. Laban ti enda piring ke tusah kitai pia iya. Aku ingat ke nya aki ku madah ke aku begitu. Enti kitai bisi ninga burung mai kitai ngabah panggul ke utai semua deh. Enti kitai enda miring siku ari tuai bilik kitai deka rebah. Au tau utai nya menyadi enda betul menyadi. Nya alai kitai takut. Kitai miring meri antu makai. Au naka pemerinsa bumai kelia. Iya menyuh datai udah nunu ka nanam padi iya nya kitai deka nama ku kitai nya deka ngepunka padi padi taun ooh ba tegalan kitai miring au kitai miring ngangau sida petara apai petara indai datai ngasuh ngabas kitai bumai mai ubat padi ubat ubat puli tang merinsa iya menyadi sampai ka apus taun. Nadai ga utai ulih kitai. Ka kadang ngasuh merinsa agi. Nya kitai takut mai ke kuasa pemetang ti ngatur pengidup kitai. Nya alai ditu Bup Kudus madah, enti kita nyadi anak, nyadi enti kita udah diring roh ke kitai enda patut takut agi ke utai tu. Kitai enda patut. Nama nya nyerahka kitai empu ngagai pendiau sida iya. Nyu sida ti ngatur pengawa kitai. Menyadi enti di tanah nyadi burung endang sigi munyi menua iya. Enti punggu udah jai labuh meh iya. Tang kitai tu tadi menyadi takut. Laban konon iya nya meh utai ke sebut antu ngagai kitai ngagai kitai bebadi pia. Nya alai ku iya ditu enti kita di iring ulih kuasa nama nya kuasa roh kita udah bempu berani. Kita enda takut ke nya agi menyadi kita enda takut ke utai baka nya agi enda takut ke pantang pemali. Au. Tu siti cherita ke selalu selalu tusui aku di gerija. Ngagai kita ke kala ninga iya munyi ku utai meh secara ulangan. Tang ngagai kita ke pen kala ninga iya aku nusui berita tu menyadi laban aku ka ngasuh kita nemu nama reti utai ku aku. Taun 79, 1979, aku udah nyadi orang Kristian taun 1974 aku udah nyadi orang Kristian aku pulai ke menua. Dati di menua din iya nya menua kami di Bintangor, kami mandi ai Batang Rajang, kitai nemu ai Batang Rajang besai. Nyadi lemai nya bejala bala menyadi aku ka mandi laban ai udah pasang besai, pasang pasang raya pia rindu mai terjun ari wap. Nyadi maya aku ka mandi, Ini ku madah. Aku madah ke ini ku ka mandi dulu ini. Makai dulu ah. Anu agi mandi. Ah nadai hal agi udah ku mandi agi ku makai. Upu ni lagi uchu negu ngai ini ku aku ngai negu ku madah ke iya. Oh aku udah nyadi Kristian nyadi aku ngai nunduk ke kuasa penakut nya agi kuasa antu nya agi. Nya alai aku lalu bejalai. Nya meli tudah ini ku mai asi dalam dalam mangkuk ngasuh ku negu iya. Aku madah ke ini ku aku tetap ngai negu ini ku madah ke iya. Enti lah baya makai ku legi. Au leba puni, ku nuan. Tau ke puni ini ku mereka. Enti baya makai ku legi ku mereka leba baya lapar. Nya lah datai ku di ujung nama ku kumbai kami jela jematan ke lalu muai diri bukai naka ga pengerindu nyemberai mai besai. Nya reti tadi menyadi. Enti kita udah bisi Roh Kudus ba kitai menyadi, kitai enda takut agi, kitai enda nunduk ke pantang pemali agi, kitai enda nunduk ke burung agi, kitai enda nunduk ke nama ku kitai punggu labuh agi ti ngatur pengawa kitai tang kitai bisi Roh Kudus dalam kitai. Allah Taala ti enggau kitai. Nya alai lebuh kitai dempu iya, Allah Taala madahka kitai dalam Bup Kudus iya John, enti kitai pechaya ke iya, Au, lalu nyerahka kitai empu ngagai Iya. Iya meri kitai kuasa nyadi anak Iya. Kitai diambu Iya nyadi anak Iya menyadi. Nya alai enti kitai diambu Iya nyadi anak Iya, kitai ulih ngangauka Apai ataupun Aba. Menyadi, kitai selalu besampi menyadi, Apai ke medi serega kudus mengena-mena Nuan. Tang siti tanya kitai empu, amat kitai anak Apai kitai di serega? Ukai mina kitai meda aku kan nyadi orang Kristian, aku Kristian ngangau ke besampi Apai kami di serega. Ukai ke nya iya menyadi. Dalam Matthew madah. Iya madah beketu, Yesus empu madah au, ukai semua orang ngangau ke aku anak aku, anembiak aku. Ataupun Allah Taala madah ukai semua orang ngangau ke aku anak aku. Nama kebuah? Enti kitai tu anak iya menyadi, kitai diadaka ulih kuasa roh iya. Kitai diadaka dituchi ngena darah iya. Reti nya menyadi, enti kitai nyadi orang Kristian menyadi terubah iya kena tau enda kitai nesalka pengawa kitai. Kitai nemu utai ke salah dikereja kitai. Lalu kitai nesal. Udah kitai nesal menyadi kitai minta iya nuchi kitai enggau darah iya. Lalu kitai berubah. Au, barulah iya nyadi apai kitai menyadi. Baru kitai nyadi anak iya. Laban kitai nangika au kitai kitai nama ku kitai nya minta ampun dosa kitai ngelala dosa kitai au kitai minta iya nama ku kitai betobat barulah kitai nyadi anak iya. Baru iya enggau darah iya menyadi iya nuchi kitai au awakka kitai nyadi anak iya. Nya alai kitai ulih ngangauka Aba, Apai. Nama kebuah munyi ku topik kitai, kitai bisi talian enggau iya. Mayuh orang madahka aku beketu menyadi pastor ku iya. Aku kami tu besampi nadai ga entu nama utai. Au enda kala dinga, enda nemu, ninga enda kini. Didinga enda sampi kami. Nemu kebuah kitai menyadi? Yang penting kitai bisi talian enggau iya. Nama talian kitai menyadi? Iya nya Roh Kudus. Au, talian kitai Roh Kudus enggau iya. Kitai ulih ngangau ke Apai, Apai kami di serega. Iya ngangau kitai anak Iya. Au nya alai kitai mesti bisi talian enggau iya. Nya alai enti kitai bisi talian enggau menyadi nama ke aku madah tadi kitai mesti ngangau ke iya, minta ampun ngagai iya, betobat, berubah kitai menyadi au lalu nesal ke pengawa kitai lalu minta iya nuchi kitai ngena darah iya udah nya ngasuh iya diau dalam kitai. Barulah kitai udah nyadi anak iya. Lalu kitai ulih ngangau ke apai. Laban tiap-tiap kali kitai ngangau ngangau ke apai menyadi iya ninga kitai laban kitai anak iya. Au. Iya nya penudi iya, iya keempat menyadi ku ka madah kitai. Laban kitai udah dambu iya nyadi anak iya. Au. Kitai udah dichup munyi ku utai ngena aaa nama di di dimeterikan oleh darah Yesus Kristus ba regang menyadi lalu kitai nyadi anak iya. Siti teladan ku ka mai ngagai kitai au. Sema sehari tu enti kitai ka ngambu anak. Au kitai ka ngambu anak. Terubah iya bukan nama kereja kitai menyadi ukai mina kitai bepadah ba rumah panjai aja eh nya enda sah nya menyadi ba perintah kitai kerejaan kitai. Kitai mesti mai anak nya tadi ngagai office residen. Datai kitai ba office residen kitai ngisi form. Udah kitai ngisi form lalu dilekatka ngena stamp, dichup iya, baru tuan DO ataupun tuan residen nyain dia. Sah. Nya alai kitai sah nyadi anak orang nya laban kitai udah distem munyi kitai Iban. Baka nya menyadi, kitai sah nyadi anak iya menyadi laban darah iya udah nuchi kitai. Laban darah iya udah nuchi kitai nama ari nama tadi menyadi laban kitai udah ngaku penyalah kitai, kitai udah betubat. Darah iya nuchi kitai, kitai nyadi anak iya. Nya alai enti kitai nyadi anak menyadi, baka orang ke nyetim anak di office residen tadi, selagi nama ku kitai nya, selagi utai ke bisi aku, reta aku, kaya aku menyadi mega anak ambu ku nya bempu iya. Laban iya udah disetim, reti nya iya udah sah nyadi anak kitai lalu iya mega udah sah kitai tu tadi apai iya. Au nyadi utai ke bisi kitai dempu iya. Baka nya tadi menyadi enti kitai udah nyadi anak Allah Taala, dituchi ulih darah iya ti parai deregang laban dosa kitai. Kitai mega bempu iya, Apai kitai. Ukai mina kitai bempu iya aja Apai kitai, kitai mega bempu dalam dia nulis waris bempu ke Pengaya iya ba serega. Berekat pengaya iya ba serega menyadi. Nya meh utai empu kitai menyadi. Laban kitai bempu ke Apai kitai serega. Nama ti ke bisi iya, nama ti ke berekat iya menyadi, kitai empu menyadi. Nya alai tadi menyadi, nya meh utai ke padah aku ke kita sekali tu menyadi. Kitai mesti bisi talian anak enggau apai. Ari ni talian tadi menyadi munyi ku ngajar, kitai patut betobat, nesar ke utai ke udah kereja kitai. Lalu madahka Taala kitai tu minta ampun Iya, minta kuasa darah Iya nuchi kitai awakka Iya mega datai ngagai kitai nyadi minta Iya nurun ngagai kitai ambi kitai nyadi anak Iya. Barulah nya menyadi kitai nyadi anak Allah Taala Apai kitai di serega. Nya alai kena aku nama nya recap utai ke dipelajar kitai terubah iya menyadi. Enti kitai idup diring ulih roh menyadi, kitai enda takut pulai ngagai pengidup ti kelama. Iya ke tusui aku tadi, enda takut ke burung agi, enda takut ke penanggul burung ti ngachau kitai nurun punggu, piring memiring, pantang pemali, kitai enda takut ke nya agi menyadi. Nya alai kitai udah nyadi orang Kristian menyadi kitai anang pulai ngagai pengidup nya baru. Baka aku tadi, aku mati-mati ngan degu nya dah aki. Aku nemu utai nya salah. Au. Nya munyi ku madah ke ini ku enti baya makai ku legi ini ku madah ke ukai baya nya ukai ku puni ini ku madah ke laban ku lapar. Anang kitai pulai ngagai pengidup nya baru. Ketiga iya menyadi kitai bisi talian enggau apai kitai. Nya alai enti kitai bisi talian enggau apai kitai menyadi kitai utai ke dikangau kitai, kitai berandau enggau iya menyadi iya ninga kitai. Au laban nya bisi talian munyi ku jaku kitai kitai diatu bisi line. Au bisi talian kitai enggau Allah Taala. Ha, nama utai ke pinta kitai, iya ninga kitai. Iya deka meri kitai nitihka nama nya patut ko ko iya ba kitai, nitihka peneka iya, ukai nitihka peneka kitai. Au nya alai kitai ulih ngangau ke Aba, Apai, lalu iya ngelala kitai anak iya. Iya nya keempat tadi bala menyadi iya nya laban kitai udah bempu ke iya nyadi apai kitai. Lalu kitai udah sah nyadi anak iya laban kitai dituchi ulih kuasa darah iya menyadi. Lalu semua berekat serega, semua reta iya di serega menyadi kitai mega bempu iya enggau Jesus Kristus. Nya meh pemanah menyadi kitai orang Kristian. Nya meh utai ke disebut iya dalam Roma bagi lapan tu menyadi. Nya alai terima kasih menyadi kitai ke udah ninga tu. Aku pechaya menyadi Allah Taala berekatka kitai au dalam jaku dalam jaku Bup Kudus tu. Nya alai diatu kitai besampi madi. Apai kami di serega terima kasih Tuhan ke ajar jaku nuan uhh sehari tu terlebih agi apai kami diatu Allah Taala udah bempu nuan. Kami Allah Taala enggai pulai ngagai penakut pengidup kami ke lama. Kami enggai dikemelika kuasa antu Tuhan ti ngatur pengidup kami. Tang leh Allah Taala laban leh ulih kuasa Roh diatu apai kami nyit nyadi anak nuan. Nya alai kami diatu apai enda takut ke utai ti ngachau kami agi apai. Pia mega apai terima kasih apai diatu kami ulih ngangau ke nuan Aba apai kami di serega. Laban kami bempu nuan. Nuan ngelala sapa kami Tuhan. Laban agai orang ke nama nya Tuhan anak nuan Tuhan semua apai kami udah dituchi nuan ngena darah nuan. Laban Tuhan kami udah nesal ke pengawa kami. Kami minta ampun ngagai nuan Tuhan. Nya alai darah nuan udah nuchi kami apai lalu kami diatu udah tuchi diatu nuan nama nya ngambi kami nyadi anak nuan. Nya alai diatu apai kami bisi talian ngagai nuan inya kami ulih ngangau ke nuan apai. Pia terima kasih mega apai laban nuan apai kami nuan udah madah kami Allah Taala. Laban Kami anak nuan, kami mega bempu ke berekat mulia nuan ti bisi ba serega Tuhan. Pengaya nuan, berekat nuan, mulia nuan di serega. Terima kasih Apai ke pemayuh pemisi kami nyadi anak nuan. Terima kasih Tuhan. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.